Merhaba oğlaklar, Haziran ayı gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Çek odasınız efendim. Haziran ayı oğlak burçları için çalışma düzeni, sağlık, içsel dönüşüm, ailevi bağlar, finansal ortaklıklar ve ruhsal farkındalık açısından derin ve yapılandırıcı enerjiler taşıyor. Gökyüzü size hem içsel bir yeniden yapılanma hem de dış dünyada daha derli toplu, sağlam adımlar atma fırsatları sunuyor. Şimdi Haziran ayının bir giriş enerjilerine bir bakalım. Haziran ayı başında Güneş ve Merkür İkizler Burcu'nda kavuşumda olacak. Bu kavuşum günlük yaşam rutininiz, iş ortamınız, hizmet ettiğiniz alanlar ve sağlık konularınızı aydınlatıyor. Merkür ile birlikte yoğun bir zihinsel hareketlilik, iş trafiği ve iletişim artışı olabilir. Yeni bir çalışma düzeni kurabilir, bir sağlık kontrolü yaptırabilir ya da iş yerinizde önemli bir konuşma yapabilirsiniz. Aynı zamanda bu evcil hayvanları da temsil ettiğinden onlarla ilgili gelişmeler de yaşanabilir. Pratik çözümler geliştirmek, dijital işler veya veri analizi yapmak için destekleyici bir zaman. Ay ve Mars Aslan Burcu'nda kavuşumda olacak. Duygusal ve finansal krizler, ortak maddi kaynaklar, miras, vergi, sigorta, borçlar ya da ruhsal dönüşüm konuları gündeme geliyor. Mars burada sizi cesur olmaya iterken Ay geçmişte bastırılan korkularla yüzleşmenize neden olabilir. Özellikle eşinizin veya ortağınızın parası, kredi veya borçlar üzerinden bazı stresler yaşanabilir. Ancak bu dönem dönüşüm zamanı, maddi ya da duygusal olarak bir ölüm ve yeniden doğum süreci yaşayabilirsiniz. Spiritüel konulara yönelmek, gölge taraflarınızı keşfetmek, terapi almak çok faydalı olabilir. Satürn ve Neptün ise Koç burcunda kavuşumda olacak. Aile, ev, kökler, geçmiş ve içsel güvenlik konularında derin bir yeniden yapılandırma sürecindesiniz. Satürn sizi aile içinde sorumluluk almaya ya da bir taşınma düzeni ya da bir düzen değişikliği yapmaya zorlarken, Neptün ise aile bağlarında anlayış, affedicilik ve şefkat arzusunu arttırıyor. Aile büyükleriyle daha fazla ilgilenebilir, ebeveyn figürleriyle ilgili geçmiş konulara çözüm getirebilirsiniz. Evde daha fazla ruhsal alan yaratmak, bir köşeyi meditasyon şifa alanına çevirmek bu dönemin ruhuna uygun olabilir. Venüs ise Koç burcunda, evde dekorasyon, güzelleştirme, aile ilişkilerini yumuşatma zamanı. Venüs burada estetik ve sıcaklık getirecektir. Ancak Koç etkisiyle ani kararlar veya sabırsızlık da söz konusu olabilir. Aileyle ilişkilerde kimin sözü geçiyor teması gündeme gelebilir. Evde sevgi, neşe ve keyif yaratmaya odaklanın. Aileden gelen destekler de artabilir. Plüto ise Kova burcunda retro, finansal değerler, gelir kaynakları, öz değer duygunuz yeniden derin bir dönüşüm yaşatacak. Plüto retro pozisyonda olduğu için geçmişten gelen para meseleleri, borçlar, güvende hissetme arzusu ve öz saygı konuları yeniden değerlendirme gerekebilir. Maddi gücünüzü nasıl yönettiğinizi, paraya nasıl bir anlam yüklediğinizi gözden geçirme zamanı, bütçe planlaması yapmak, gereksiz harcamaları kesmek ve para kazandıran yeteneklerinizi keşfetmek çok faydalı olacaktır. Jüpiter ile Satürn arasında bütün ay boyunca bir kare açı olacak. Aile ile ilgili sorumluluklarınızla çocuklar, yaratıcılık veya romantik ilişkiler alanındaki genişleme arzunuz arasında bir gerilim yaşanabilir. Belki de hem köklerinizle ilgili konulara zaman ayırmak hem de kişisel mutluluğunuz için adım atmak istiyorsunuz. Bu kare size denge kurarak her iki tarafı da beslemeyi öğretiyor. Bu dengeyi kuran oğlak burçları ruhsal olarak çok büyüyecektir. Venüs ve Jüpiter arasında uyumlu bir açı var. Aileden gelen maddi ve manevi destekler artabilir. Ev içinde uyum ve huzur sağlamak, birlikte eğlenceli vakit geçirmek, hatta evden para kazanmak gibi konular öne çıkabilir. Aynı zamanda bu açı içsel güvenlik duygunuzu da arttırır. Yeni bir taşınma, evde estetik bir düzenleme ya da sevdiklerinizle bir kutlama organize etmek için çok uygun bir dönem. Haziran ayına giriş enerjileri bu şekildeydi. Şimdi astrolojik gündeme geçeceğim ama ondan önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, küçük de olsa bir yorum bırakmayı
unutmayın lütfen. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Haziran 2025 Oğlak burçları için kariyer, kişisel sorumluluklar, ev yaşamı ve toplumsal ilişkiler açısından önemli bir dönem olacak. Bu dönemde büyük değişim ve fırsatlar yaşanabilir ancak bazı zorluklarla da karşılaşılabilir. 3 Haziran'da Ay ve Güneş karesi oluşacak. Bu kare kişisel projeler, yaratıcı ifade ve aşk hayatı ile ilgili eğitim veya seyahat arasındaki dengeyi zorlayabilir. Ay yurt dışı, yüksek öğrenim, kişisel gelişimle ilgili duygusal bir vurgu yaparken Güneş ise aşk, eğlence ve yaratıcılıkla ilgili, ayrıca çocuklarla ilgili önemli fırsatlar sunuyor olacak. Bu kare kişisel hedeflerinizle dış dünyadaki eğitim keşifler arasındaki dengeyi bulmakta zorluk yaratabilir. Aşk hayatınız ve yaratıcı projelerinizde beklentiler ile uzun vadeli hedefleriniz arasında bir gerilim hissedebilirsiniz. Bu dönemde kariyerinizde olan bağlılığınızın kişisel hayatınızda olan etkilerini göz önünde bulundurmalısınız. 4 Haziran'da Neptün durağan pozisyona geçecek ve retroya hazırlanıyor olacak. Neptün'ün retroya geçişi Oğlak burçları için ev ve aile alanında belirsizlik ve kafa karışıklığı yaratabilir. 4. evdeki Neptün ailevi sorumluluklar ve evdeki duygusal dinamiklerle ilgili yanlış anlamalar veya idealize edilmiş beklentilere işaret eder. Bu süreç ev yaşamınızda ve aile ilişkilerinizde daha fazla sezgisel ve duygusal bir yaklaşım benimsemenizi gerektirebilir. Aile üyeleriyle ilgili belirsizlikleri çözmek için daha derin bir içsel farkındalık geliştirebilirsiniz. Ancak yanılgılardan kaçınmak için somut adımlar atmak önemli olacak. 5 Haziran'da Merkür Ay düğümleriyle bir tek kare açı kalıbı oluşturacak. Bu tek kare iş yerindeki iletişim, eğitim ve günlük yaşam arasındaki dengeyi zorlayabilir. Merkür iş hayatında ve günlük rutinlerde daha fazla iletişim gerekliliğine işaret ederken Güney Ay düğümü yüksek öğrenim, seyahatler ve ideallerle ilgili geçmişten gelen kalıpları veya zorunlulukları getirebilir. Kuzey Ay düğümü ise yerel çevrenizdeki, yakın çevrenizdeki iletişim ve öğrenme fırsatlarına dikkat çekiyor. Bu dönemde iş yerindeki iletişimde zorluklar yaşanabilirken günlük yaşamınızı daha verimli hale getirmek için yenilikçi bir yaklaşım benimsemeniz gerekebilir. Eğitim ve seyahatle ilgili kararlar alırken kişisel hedeflerinizi de gözden geçirmelisiniz. 6 Haziran'da Satürn-Neptün kavuşumu Jüpiter'den kare açı almaya başlıyor. Satürn ve Neptün'ün kavuşumu ev ve aile hayatındaki sorumluluklarla duygusal idealizmin arasındaki gerilimi vurguluyor. Bu kavuşum evdeki sorumluluklar ve aile içindeki bağlar konusunda ciddi bir gözden geçirme ve yeniden yapılanma gerekliliğine işaret ediyor. Aynı zamanda Jüpiter'in iş yerindeki genişleme ve büyüme fırsatlarını getireceğine gösteriyor. Ancak bu kavuşum Jüpiter'den aldığı kare açı ev yaşamındaki duygusal baskılarla iş yerindeki sorumluluklar arasında bir denge kurmakta zorlanmanıza neden olabilir. Bu dönemde ailevi sorumluluklar ve iş hayatınızdaki genişleme fırsatlarını birleştirmek için dikkatli bir planlama yapmanız gerekebilir. 7 Haziran'da Plüto, Ay ve Venüs arasında bir tek kare açı kalıbı oluşuyor. Bu tek kare finansal durumlar, paylaşımlar ve kişisel değerlerle ilgili bir dönüm noktasına işaret ediyor. İkinci evdeki Plüto, maddi güvenlik ve değerlerinizde derin bir dönüşüm yaşamanıza neden olabilir. Ay başkalarından gelen kaynaklar ve ortaklıklarla ilgili duygusal değişimler yaratırken Venüs ise aşk hayatı ve yaratıcı projelerle ilgili ilişkilerde tutku ve arzuyu işaret ediyor. Bu dönemde finansal durumlar veya maddi paylaşımlar, işte borçlar, krediler, miraslarda önemli değişiklikler yaşanabilir. Aynı zamanda romantik ilişkilerde ve yaratıcı projelerde duygusal derinlik ve dönüşüm yaşayabilirsiniz. 9 Haziran'da Merkür Yengeç burcuna geçiyor ve Jüpiter'le kavuşuyor. Bu kavuşum ilişkiler ve ev yaşamı arasındaki dengeyi zorlayabilir çünkü Neptün ve Satürn'den kare açı alacaklar. Merkür ve Jüpiter ortaklıklar ve ilişkilerde iletişimi genişletirken Satürn ve Neptün ev ve aile arasındaki sorumluluklar ile duygusal beklentilerinizi sorgulayabilir.
Bu süreç ilişkilerdeki beklentilerle evdeki sorumluluklar arasında bir gerilim yaratabilir. Ancak bu kavuşum aynı zamanda ilişkilerde genişleme ve kişisel bağlantıları derinleştirme fırsatları sunabilir. Bu dönemde duygusal olarak ev yaşamınız ve ilişkileriniz arasındaki dengeyi bulmak önemli olacak. Ve 10 Haziran'da Jüpiter Yengeç Burcu'na geçecek. Jüpiter'in 7. evinize geçişi ortaklıklar, evlilik ve ilişkilerde genişleme fırsatlarını işaret ediyor. Bu süreç ilişkilerde şans ve büyüme getirebilir. Partnerlikler ve evliliklerle ilgili önemli adımlar atılabilir. Aynı zamanda işbirlikleri ve ortaklıklar yoluyla kariyerinizi geliştirme fırsatları da doğabilir. Bu dönemde başkalarıyla olan bağlantılarınızda daha fazla destek ve fırsat bulabilirsiniz. İletişim ve ilişkiler açısından çok verimli bir dönem olacak. Ancak ev yaşamınızdaki sorumlulukları da ihmal etmemeniz gerektiğini unutmamalısınız. Haziran'ın ilk 10 günü Oğlak burçları için ev, aile, kariyer ve kişisel değerler arasında önemli değişim ve genişleme fırsatları getirecek. Ancak duygusal anlamda ev ve aile yaşamıyla iş arasındaki dengeyi sağlamak zor olabilir. Ailevi sorumluluklarınız artarken iş hayatında da önemli fırsatlar ve büyüme şansları sizi bekliyor olacak. İletişim, ilişkiler ve ortaklıklar konusunda da önemli gelişmeler yaşanacak. Bu dönemde profesyonel hedeflerinize kişisel hayatınızdaki sorumluluklar arasındaki dengeyi kurarak büyümek mümkün olacak. 11 Haziran'da Yay burcunda bir dolunayımız var. Bu dolunay sizin için bilinçaltı, kapanışlar, gizli konular ve iç dünyanızla ilgili güçlü bir aydınlanmayı getiriyor. Uzun süredir göz ardı ettiğiniz konular, gizli düşmanlıklar ya da bitirmeniz gereken eski alışkanlıklar gündeme gelebilir. Ay düğümleriyle yaptığı kare açı özellikle iş hayatı ve aile hayatı arasındaki dengeyi kurmakta zorlanabileceğinize işaret ediyor. Bazı şeyleri bırakmak ya da geride bırakma kararı vermek bu durumda gerçekleşebilir. Ruhsal arınma için de mükemmel bir dönem. 14 Haziran'da Lilith ile Venüs arasında bir karşıtlık var. Aynı anda Ay ile Kiron arasında da bir kare açı var. Bu tarih civarında aşk hayatında, arkadaşlık ilişkilerinizde veya sosyal çevrenizde sürtüşmeler yaşanabilir. Özellikle flörtler, romantik ilişkiler veya çocuklarla ilgili konular yoğun bir duygusal hassasiyet taşıyacak. Lilith'in karşıtlığı sosyal ortamlarda kendinizi dışlanmış hissetmenize neden olabilir. Ay ve Kiron karesi ise aile içinde ya da evle ilgili konularda duygusal yaralara temas edebilir. Duygularınızı bastırmak yerine sağlıklı bir şekilde ifade etmek iyileştirici olacaktır. 17 Haziran'da Mars Başak Burcu'na geçecek ve Uranüs'te kare açı yapacak. Mars 9. evdeki hareketiyle birlikte yeni eğitimler, seyahat planları, hukuki konular ve inanç sistemlerini aktifleştirecek. Ancak Uranüs'le yapılan kare açı aşk hayatında ya da çocuklarla ilgili beklenmedik gelişmelere neden olabilir. Seyahat planlarında değişiklikler, eğitim ve mahkeme süreçlerinde ani dönüşler yaşanabilir. Bu süreçte esnek olmalısınız. Yeni fikirlere açık kalmak büyük avantaj sağlayacaktır. 21 Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor ve Jüpiter'le kavuşuyor. Güneş'in Jüpiter'le kavuşumu özellikle ilişkiler ve ortaklıklar açısından çok güçlü bir dönem başlatıyor. Evlenme, ciddi bir ilişkiye adım atma, iş ortaklığı kurma ya da mevcut ilişkilerde yeni bir döneme girme enerjisini taşıyorsunuz. Pozitif büyüme, destek ve şans getiren bu kavuşum doğru insanlarla birlikte olmanızı, birlikte büyümenin altını çiziyor olacak. Bireysel değil, ortaklaşa hareket etmek büyük kazanç sağlayacaktır. 22 Haziran'da Ay ve Venüs Boğa burcunda kavuşacak. Ay biliyorsunuz Boğa burcunda yücelir. Venüs zaten yönetici gezegeni. Aynı anda Güneş de Jüpiter'le Yengeç burcunda kavuşumda olacak. Satürn de Neptün'le Koç burcunda kavuşumda olacak. Bu kavuşumlar tek tek çok güzel olmasına rağmen birbirleriyle sert açı yapıyor olacaklar. Ay ve Venüs'ün 5. evde kavuşması aşk hayatında romantik ve duygusal bir patlama yaratırken Satürn ve Neptün etkisiyle duygular biraz fazla idealize edilebilir ya da gerçekçi olmayan
beklentilere girilebilir. Ev ve aile konularında sorumluluklar artabilir. Aşk ve aile arasındaki dengeyi kurmak önemli olacak. Bu dönemde çocuklar, yaratıcı projeler, hobiler gibi gündemler ortaya çıkabilir. 25 Haziran'da Yengeç Burcu'nda yeni bir ayımız var. Bu yeni ay ilişkilerde çok büyük bir yeni başlangıçlar getiriyor. Çünkü Güneş, Ay ve Jüpiter 7. evinizde kavuşumda. Evlilik teklifleri, nişanlar, ortaklık sözleşmeleri ya da bir ilişkinin daha ciddi bir zemine taşınması mümkün. Ancak Satürn ve Neptün'den bir kare açı alıyor. Aile ile ilgili bazı sorunların ilişkiye yansımasına neden olabilir. Partnerinizin ailesi ya da kendi aileniz ya da yaşam alanı konularında netlik sağlamak için çaba gerektirebilir. Gerçekçi ve yapıcı kalmaya odaklanırsanız bu güçlü fırsatları çok iyi değerlendirebilirsiniz. 27 Haziran'da Merkür Aslan Burcu'na geçiyor ve Ay'la kavuşacak ve Plüto'ya karşıtlık yapacak. Merkür'ün Ay'la kavuşumu maddi ortaklıklar, krediler, borçlar, miraslar ya da psikolojik derinlikler konusunda haberler, konuşmalar getirebilir. Plüton'un yaptığı karşıtlıksa kişisel kazanç ve ortak finanslar arasında bir gerilim de olabilir. Para hattınızda oluyor bu karşıtlık çünkü. Bu dönemde maddi konularda güç savaşlarına girmemek ve açık iletişim kurmak çok önemli olacak. Ayrıca duygusal anlamda derin dönüşümler yaşanabilir. Geçmiş korkularınızla yüzleşip özgürleşebilirsiniz. Haziran ayı yükselen oğlaklar için ilişkiler, ailevi konular ve finansal dönüşüm ayı olacak. Özellikle 7. ve 8. evlerin vurgusu hayatınıza yeni insanlar gelebileceğini, ortaklıklar kurabileceğinizi gösteriyor. Eski kalıpları kırmaya ve daha sağlıklı ilişki dinamikleri oluşturmaya hazır olmalısınız. Aynı zamanda gizli korkularınızla yüzleşip onları dönüştürmeniz için büyük bir şans da var. Ev, aile, güvenlik ihtiyacı konularında gerçekçi adımlar atmak önemli olacaktır. Haziran 2025 sizi hem kalpten hem maddi dünyadan güçlü bir yenilenmeye çağırıyor. Özellikle ilişkilerde ben değil, biz diyebildiğiniz ölçüde çok şey kazanacaksınız. Efendim Haziran ayı gündemi bu şekildeydi enerjileri. Bu enerjilerden en iyi şekilde, en olumlu şekilde faydalanmanızı dilerim. Mutlu bir Haziran geçirin.